Deputadu proponente ba alterasaun lei Kódigu Penál, António Verdial, rekoñese kriminaliza difamasaun la fó impaktu ba produtu jornalístiku ka ba liberdade imprensa. Alterasaun lei Kódigu Penál kriminaliza difamasaun sei la limita liberdade ba jornalista sira atu hala'o knaar importante, mak tenke fó informasaun tuir faktus no regra ne'ebé iha. Nia la limita ida. Hotu-hotu sei la limita ida. Importante mak hotu-hotu tuir regras ne'e. Regras ne'e kuandu la iha ne'e mak ita halo buat ne'e tuir ita-nia gostu ne'e. Kuandu tuir regras la iha limitasaun. Jornalista iha direitu plenitude atu halo servisu saida de'it, kalan ka loron ka, la iha problema. Signifika la iha impaktu ba produtu jornalizmu? La iha, la iha impaktu. Se iha impaktu ne'e, depois ita haree. Mas ha'u hatete katak la iha impaktu. Antes ne'e, Konsellu Imprensa halo ona konferénsia imprensa, hato'o preokupasaun kona-ba alterasaun lei ne'e rasik, tanba maski lei ne'e la afeta ba liberdade espresaun no imprensa, maibé diskusaun iha esbosu hatudu iha risku ne'ebé reál bele kria efeitu ta'uk ba jornalista sira, inklui defensór direitu umanu, akadémiku, ativista no sidadaun sira ne'ebé hakarak partisipa iha debate públiku no bele hamosu sentimentu ta'uk no silénsiu iha sosiedade. Ho nia preokupasaun no pozisaun ofisiál. Konsellu Imprensa haree proposta ida-ne'e nu'udar retrosesu sériu ida ba prosesu konsolidasaun demokrátiku ne'ebé povu Timor-Leste luta naruk no atu alkansa. Durante tempu koloniál no Timor-Leste lakon liberdade fundamentál sira, inklui liberdade espresaun no liberdade imprensa. Iha períodu ne'ebá, ameasa ba liberdade ne'e halo liuhusi armas, violénsia no intimidasaun. Ita tenke la haluha katak independénsia Timor-Leste la mai de'it tanba luta arma no diplomasia. Independénsia Timor-Leste mós hetan husi kontribuisaun boot husi jornalista nasionál no jornalista internasionál sira ne'ebé fó sai realidade kona-ba violasaun direitus umanus iha Timor-Leste ba komunidade internasionál. Relatóriu investigasaun no kobertura jornalista sira sai instrumentu importante ida atu mobiliza solidariedade mundiál ba povu Timor-Leste nia luta. Timor-Leste mós orgullu no ho rekoñesimentu internasionál ne'ebé hetan liuhusi atribuisaun Prémiu Nobel ba Dame ba Doutór José Ramos Horta, atuál Prezidente Repúblika Timor-Leste, no Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, iha tinan 1996, ne'ebé refleta kompromisu povu Timor-Leste nian ba dame, diálogu no direitus umanus. Atualmente, Timor-Leste hetan rekoñesimentu internasionál nu'udar nasaun ida ne'ebé garante liberdade imprensa di'ak liu iha rejiaun Sudeste Aziátiku. Reputasaun ida-ne'e presiza proteje no hametin, la'ós enfrakese ka halo frakeza tiha liuhusi instrumentu legál sira ne'ebé bele limita espasu síviku no liberdade espresaun. Modelu rejime penál ne'ebé propoin atualmente inspira husi ordenamentu jurídiku CPLP nian, liuliu Portugál. Maibé, esperiénsia internasionál hatudu katak modelu ida-ne'e la sempre sai ezemplu di'ak. Dadus hatudu katak Tribunál Europeia ba Direitus Umanus ba kazu sira relativa ho krime difamasaun ne'ebé deside husi Tribunál Portugál hetan kondenasaun ba dala 20 husi Tribunál de Direitus do Homem tanba viola artigu 10 de Konvensaun Europeia dos Direitus Umanus. Dadus mós hatudu katak nasaun europeia barak mak deskriminaliza difamasaun. Ida-ne'e hatudu katak la'ós modelu di'ak ida ne'ebé Timor-Leste atu introdús iha sistema penál. Ho kazu sira ne'ebé Portugál enfrenta iha Tribunál Direitus Umanus Europeia nian, penalista portugés Tiago Geraldo de Haan defende a descriminalização da injúria e difamação, argumentando que devem continuar a constituir um facto ilícito e, por isso, do direito a uma indemnização, mas devem ser retirados da catálogo de crimes. Maski iha argumentu katak lei ne'e la afeta liberdade espresaun, maibé dispozisaun sira iha esbosu hatudu risku ne'ebé reál. Pena prizaun to'o tinan 4 ba deklarasaun verbál, eskrita, imajen, ka komunikasaun liuhusi média sosiál no média tradisionál bele kria efeitu ta'uk ka ceiling effect ba jornalista, defensór direitus umanus, akadémiku, ativista no sidadaun sira ne'ebé hakarak partisipa iha debate públiku. Liuliu iha tempu ne'ebé mundu tomak la'o ba oin iha era dijitál no transparénsia informasaun, Timor-Leste labele fila fali ba modelu legál ne'ebé bele hamenus espasu liberdade espresaun. Demokrasia Timor-Leste harii iha valór abertu, diálogu no partisipasaun sidadaun sira. Tanba ne'e, solusaun ba disputa kona-ba onra no reputasaun tenke tuir prinsípiu demokrátiku no modernu, la'ós instrumentu kriminál ne'ebé bele hamosu sentimentu ta'uk no silénsiu iha sosiedade. Ba nasaun ne'ebé sei iha faze konsolidasaun demokrátiku no pós-konflitu hanesan Timor-Leste, medida ida-ne'e bele lori konsekuénsia ne'ebé grave ba dezenvolvimentu institusionál, transparénsia, governasaun no partisipasaun sidadaun nian. Ho nune'e, Konsellu de Imprensa liuhusi meius ida-ne'e hakarak hato'o nia hanoin ba Governu no Parlamentu Nasionál nu'udar lejizladór hanesan tuirmai ne'e. Ida, haree medida lejizlativa ida-ne'e nu'udar retrosesu ida sériu ba klima demokrátiku ne'ebé harii ho prosesu ida naruk no nakonu sakrifísiu povu nian durante tempu koloniál no tempu okupasaun. Rua, tuir lejizladór balun afirma katak la fó impaktu ba liberdade espresaun no liberdade no imprensa, maibé lei ne'e hatudu katak sei limita liberdade espresaun no liberdade imprensa. Ezemplu, iha númeru 2, artigu 187, letra B, ne'ebé hateten katak ajente ne'ebé halo deklarasaun verbál, eskrita, jestuál, imajen ou kualkér espresaun liuhusi meiu sira komunikasaun sosiál hetan pena prizaun to'o tinan 4 ou pena multa to'o loron 360. Iha artigu 187, letra E, define kona-ba konduta não punível. Iha alínea C, númeru 2, ne'ebé regula kona-ba intermediáriu dijitál mak fornese servisu alojamentu ou transmisaun ba konteúdu sira ne'ebé la iha karáter difamatóriu nian, sei esklui husi krime ida-ne'e. Maibé artigu ida-ne'e sei kondena momoos meius komunikasaun sosiál no jornalista sira, tanba lejizladór sira la hatene katak sítiu eletrónika sira ne'ebé nia na'in maka média sira no jornalista sira mak halo transmisaun ba konteúdu. Haat, alterasaun ba Kódigu Penál ida-ne'e hanesan tentativa atu hamoris fali penál kriminál sira ba liberdade espresaun nian. Iha poténsia atu kria efeitu ida ne'ebé hamosu sentimentu ta'uk ka ceiling effect ba jornalista sira, ativista umanitáriu sira no sosiedade sivíl em jerál, universitáriu sira bainhira ezerse sira-nia funsaun kontrolu sosiál nian. Lima, aat liután maka iha projetu de lei sétima, alteração ao Código Penal, aprovado pela Decreto-Lei número 19/2008, de 8 de abril, ida-ne'e iha alínea D, númeru 1, artigu 187 pontu E, fó protesaun ba polítika sira, tanba Konstituisaun fó garantia durante ezersísiu sira-nia funsaun hodi espresa, Mezmu sira halo ofensa ba ema nia direitu fundamentál sira. Fundamentu legál no direitus umanus. Konsellu Imprensa fundamentu nia pozisaun iha prinsípiu konstitusionál no instrumentu jurídiku internasionál sira hanesan tuirmai ne'e. Iha artigu 19, Paktu Internasionál kona-ba Direitu Sivíl no Polítiku, ICCPR ninian, no Deklarasaun Universál Direitus Umanus, ne'ebé Timor-Leste nu'udar estadu parte ida iha obrigasaun atu proteje liberdade espresaun la ho interferénsia. Iha artigu 40 no 41 Konstituisaun RDTL, ne'ebé absolutamente garante liberdade espresaun, liberdade imprensa, no direitu ba informasaun ba sidadaun hotu-hotu. Lei Komunikasaun Sosiál nian ne'ebé iha Lei da Comunicação Social número 5/2014, ne'ebé fó direitu de resposta no ratifikasaun hanesan meius defeza ba direitu personalidade sira mak hanesan direitu de onra. Haat, relatóriu Komisaun ba Akollimentu, Verdade no Rekonsiliasaun, CAVR, mós iha rekomendasaun ne'ebé husu ba estadu sira atu dekriminaliza difamasaun hodi nune'e bele salvaguarda demokrasia iha saudavel iha era ukun-an ou pós-okupasaun nian. Lima, iha artigu sira ne'ebé define kona-ba eskluzaun ilísitu nian nafatin ko'alia kona-ba interese públiku nian bele esklui, maibé nafatin ezije prova no fundamentasaun husi ema ou jornalista ne'ebé halo publikasaun. Loloos la presiza, tanba tensaun entre direitu fundamentais hanesan direitu de onra, hanesan mak liberdade espresaun no liberdade imprensa, bainhira ko'alia kona-ba interese públiku. Tanba ne'e la iha fundamentu atu kriminaliza. Neen, relativa ho publikasaun sira-ne'e la liu meius komunikasaun sosiál. Konsellu Imprensa hanoin katak la presiza tanba iha Kódigu Sivíl regula hela no husik parte sira halo liuhusi asaun sira iha direitu sivíl nian. Tanba ne'e la presiza penaliza iha Kódigu Penál. Esperiénsia ida-ne'e akontese ona dezde tempu UNTAET nian liuhusi Executive Order nomor 2000. Portantu, objetivu husi esbosu lei kriminaliza difamasaun ne'e atu eduka sidadaun sira atu respeitu malu no fó protesaun ba ema nia onra, liuliu bainhira difama no insultu sira iha média sosiál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.